قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Kheun pengarang dalam kitab Al-Warif, han sempurna bimbang hamba dengan Allah yang sangat pemurah, padahal baginya di dunia masih ada keperluan. Mantong meuikat até ngon donya, na meuhajat keu donya, mantong nyan han full bimbang até dengan Allah. Tuma'ninatun nafs, sifat guru nyang terbaik lom, tentram hati. Bermula nyang zahir bahasa murid dengan nafs adalah nafsul mutmainnah. Jiwa gobnyan, nafsu gobnyan ka nyang paleng gét, karena nyang paleng brok ammarah, nyang keudua lawwamah, nyang keulhèe mutmainnah. Ka dilingkeue nyang dua boh nafsu gobnyan ka berposisi pada nafsu mutmainnah, dan dianya nafsu mutmainnah ateueh barang yang menyebut akannya barang oleh musannif dalam sebahagian kitabnya yang meusinar ianya hati atau nafsu dengan nur qalbi dan lagak dengan akhlak terpuji dan berhadap kepada jihad hati secara menyeluruh, mengikut baginya hati pada naik kepada sisi alam Al-Quddus yang bersih daripada kekotoran najis, senantiasa di atas taat, mendiami kepada derajat yang tinggi, sehingga geuhôi nafsu nyan oleh Po-nya, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Jadi, ureuëng nyang ka trok nafsu gobnyan bak posisi nafsul mutmainnah, tanawarat binuril qalbi. Nur tajalli nyang ka na hinan. Nyan seuhari-hari gobnyan peurangi gét. Nafsu nyan hana lé dikeundali keudroe, tunduk kepada kalbu secara menyeluruh, ikut kalbu untuk naik kepada posisi alam kudus, alam yang bersih, tidak ada sifat yang kotor, senantiasa taat dan senantiasa naik kepada derajat yang tinggi. Nyan nafsu mutmainnah. Sehingga geuhôi lé Allah, "Hai jiwa nyang ka teuntram, kembalilah kepada Po kamu, radiyah mardiyah, Allah ridha, gata pun ridha. Masuklah gata dalam golongan hamba Lôn, dan masuklah gata dalam syurga Lôn." Hidayah walau gohlom trok tahôi nyan. Watée ka habéh tawajuh dengan harapan nafsu geutanyoe berubah daripada ammarah, lawwamah menjadi nafsu mutmainnah. Lagée contoh, geutanyoe hai tem teuklik kana, fatabaki, peugah-peugah klik. Geutanyoe gohlom trok bak makam nafsu mutmainnah. Tahôi pura-pura nafsu geutanyoe ka trok bak mutmainnah, bak pura-pura nyan jikubé buet. Nampak? ابتهالي شاهد لي بافتقاري، قد كفاني علم ربي.